Televizaun Timor Post, fila fali ho ha'u Sabina Sansa, iha programa Bainaka Espesiál. Ba loron ida ohin, ita sei ko'alia liu asuntu kona-ba prosesu artista famozu uitoan iha ita-nia rai-laran. Tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Televizaun Timor Post Bebora Dili, ita-nia artista foin-sa'e ida ne'ebé maka famozu uitoan iha média sosiál, liuliu iha Facebook no YouTube. Ami-nia loron di'ak i benvindu, belun. Loron di'ak, obrigada. Belun nia naran, belun di'ak ka lae? Ha'u di'ak. Di'ak, molok ita tama ba primeiru perguntas, belun bele aprezenta naran kompletu, pozisaun, mai husi munisípiu ne'ebé, no belun eskola karik eskola iha ne'ebé, halo favór belun. Oke, di'ak, agradese ba Maromak ita bele hasoru malu. Agradese mós ba Timor Post, tanba bele konvida ha'u mai iha programa ida-ne'e. I ha'u-nia naran kompletu Orlanda Rosalia Mendonça, ho idade 18 anos. Ha'u husi munisípiu Aileu. No agora daudaun hela iha Bairru Pité. Ha'u remata ona ha'u-nia sekundáriu iha tinan kotuk. No agora ha'u kontinua hela iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Semester hira karik? Agora ha'u semester 2, Fakuldade Ekonomia Jestaun, Departamentu Kontabilidade. Di'ak, belun Orlanda, belun Orlanda agora tinan hira ona? Ha'u ho idade 18 anos. Oh, oke. Belun Orlanda, bele konta uitoan ba públiku kona-ba prosesu atu sai artista kantores ne'ebé maka lian ne'ebé maka furak. Halo favór. Di'ak, iha ne'e ko'alia kona-ba, primeiru ko'alia kona-ba liafuan artista, agora daudaun ha'u iha dalan, no prosesu lubuk ida, no esforsu an liután atu atinje liafuan ne'e. I ha'u hahú gosta kanta ne'e ho idade tinan 8. Ai, ha'u tinan 8, iha momentu ne'ebá, ha'u inklina an iha grupu kategoriál igreja nian, Akólitus. No iha grupu ne'e eziste atividade múzika, koru sira. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u mós koko atu hola parte iha atividade hirak ne'e, halai liu ba iha múzika. No tempu ne'e la'o ba daudaun, ha'u iha paixaun ba múzika. Entaun, liuhusi ne'e ha'u dezenvolve neineik-neineik. No ha'u aprende barak liután kona-ba múzika. Hodi sai husi área ida-ne'ebá, hodi buka kompetisaun sira bele tuir, no bele promove di'ak liután. Di'ak, belun Orlanda, ohin dehan envolve an iha Akólitus maka agora daudaun sai ona kantores ho lian ne'ebé furak. Karik iha envolve iha grupu ida-ne'e de'it ka iha mós seluk? Tanba iha grupu Akólitus, kanta ne'e pasti iha igreja nian. Kuandu iha múzika ruma hanesan belun sira bá kanta ona iha kompetisaun ruma ne'e, ne'e diferente uitoan, oinsá belun nia ba ida-ne'e? Oke, di'ak, primeiru, ida ha'u aprende liu ne'e mak husi Akólitus ne'e duni, múzika saida ha'u aprende husi ne'ebá, i tanba ha'u hetan ona ha'u-nia paixaun ba múzika. Entaun ha'u koko sai husi área no área ida Akólitus nian ne'e, ha'u sai hodi bá hamutuk ho banda sira, kanta iha eventu munisípiu nian. Entaun, liuhusi ne'ebá ha'u hetan matéria lubuk ida ona, no iha diferensa entre igreja ho banda sira-nian. Dala ruma igreja nian kanta liu ba iha Maromak nian. Sin. Entaun, mai fila banda nian komesa iha ona dezenvolvimentu uitoan, hanesan múzika foun sira, halai liu ba Maromak nian, i matéria lubuk ida mak hetan husi ne'ebá. Karik belun Orlanda kanta iha banda ruma, i grupu ita envolve Akólitus no mós iha banda. Banda naran saida karik ha'u bele hatene? Antes liu banda iha munisípiu Aileu nian ne'e maka Brother Band. Ya. Iha munisípiu nian ne'e, baibain, kuandu iha eventu boot balu, ha'u sempre hamutuk ho sira. Iha banda Brother Band, iha banda Ain Tanan, i mai iha to'o iha Dili ne'e mós ha'u hamutuk ho banda Mistura Band. Agora daudaun koñesidu ho The Middle Band. Oh. Ya. Karik belun envolve iha banda rua ne'e iha tinan hira? Antes ha'u ki'ikoan ne'e ha'u sai uluk ho banda Brother Band. Ya. Ne'e iha munisípiu de'it. I depois ha'u mai fali iha ne'e maka ha'u hamutuk fali ho The Middle Band. Belun tama iha kantores sira envolve iha grupu sira-ne'e, oinsá belun fahe belun nia tempu ba iha eskola? Ida-ne'e depende, ya. Depende, dala ruma bele mós tempu ne'e xoke malu. Sin. Entaun, di'ak ida ha'u la bá. Ya. La bá envolve iha, sin, sin, la bá iha banda nian. Kuandu ha'u haree mak ladún xoke malu, entaun ha'u bele fahe ho didi'ak. Di'ak, belun kanta, primeiru hanesan cover múzika ruma ka, harii rasik múzika ruma, hakerek sai eskrita ba múzika ruma? Ha'u seidauk iha obra rasik ba múzika nian. Agora iha hanoin atu halo, antes ne'e só cover de'it. Ya, cover múzika ne'e, múzika saida karik, bele kantores uitoan iha ninia ref de'it, mas la buat ida. Halo favór. Kanta múzika ida. Oh. Entaun, múzika barak, entaun ha'u sei lori took múzika Por Ti Timor. Oke, halo favór. Caminhando pelo mato desamparado, no coração de um povo massacrado, numa marcha em busca da vitória, uma chama sobreviveu, fogo apagado. Resistir ou morrer é meu viver. Numa luta desigual, eu quero vencer. Não quero que um dia me venham dizer que Timor já não é o meu Timor. Obrigada. Ai, kanta furak, lian furak para mate, belun Orlanda. Di'ak, belun Orlanda ho lian ne'ebé furak tebetebes. Iha no sai ona mós kantores sira ne'ebé maka furak loos. Belun Orlanda tuir ona kompetisaun iha ne'ebé-ne'ebé? Karik iha kompetisaun iha baze, hanesan iha munisípiu li'ur ruma ka, iha nasionál karik iha área ne'ebé-ne'ebé? Halo favór. Oke, di'ak, ha'u tuir, ka ko'alia kona-ba tuir kompetisaun, sin, ha'u tuir. Primeiru ha'u tuir kompetisaun ne'e iha munisípiu, iha munisípiu rasik, munisípiu Aileu. Iha ne'ebá, iha kompetisaun ida ne'ebé maka realiza husi Sentru Juventude Munisípiu Aileu nian, sin. Iha ne'ebá sira loke kompetisaun ba iha 12 de Novembru nian, ami tenke lori múzika ne'ebé maka halai ba iha, ya, situasaun ne'ebá. Entaun, ha'u tuir no maibé la hetan klasifikasaun. Sin. Tuir ikus iha munisípiu nian mak ne'ebá, i depois mai fali iha 2018, TIFE Edukasaun Timor mak loke kompetisaun Timor-Leste Voice. Sin. Entaun ha'u mós koko ba tuir, i ha'u out iha semifinál. No ha'u tuir kompetisaun ikus mai ne'ebá, tuir fali mai, tanba kompetisaun loke barak liu iha kapitál, entaun ha'u iha munisípiu, sin, ha'u ladún update. Tanba ne'e liu tiha tinan hira nia laran, ha'u foin mak tuir fali kompetisaun. Oke. Karik belun tuir iha ne'ebá, karik ba la tama iha kompetisaun, etapa tuirmai, belun out tiha, sentimentu saida belun iha momentu ne'ebá? Iha momentu ne'ebá sentimentu saida kuandu akontese hanesan ne'e? Triste, triste iha, i maibé triste, maibé la lakon esperansa. Ya. Ya. Tanba iha momentu ne'ebá ha'u mós idade sei ki'ik, entaun signifika ha'u-nia dalan sei naruk. Buat barak mak sei hein ha'u iha oin ne'ebá. Agora daudaun belun tuir kompetisaun iha ne'ebé-ne'ebé? Biasa ami haree iha programa ida iha RTTL nian, Estrela nian, no mós iha ne'ebé, Mehi, iha Sin. Ne'e Mehi. Agora daudaun tuir iha Estrela RTTL nian, no tuir mós iha BMVC. Iha Estrela ninian ne'e belun tuir hetan oinsá, maksudnya iha liu ka oinsá? Sin, agora pasa ba iha faze top 12 nian. Top 12 nian. Oke. Iha Estrela ninian ne'e, belun lori múzika saida maka júri sira ita haree hamriik, basa liman? Lori múzika Kolega. kolega ne'e mak júri sira hamriik. Di'ak, iha Mehi, grupu Mehi ninian, belun tama tuir mós kompetisaun ne'ebá karik belun tama ona ba iha top hira karik? Iha Mehi nian agora daudaun ami iha top 10, ya, ami iha ona semifinál. Belun tama ba iha kantores ho lian ne'ebé maka furak, ba iha futuru belun atu hadi'a tan ka, ho lian ne'ebé furak di'ak liután ka oinsá? Di'ak, ho talentu ne'ebé mak ha'u iha, ba oin ha'u hakarak promove di'ak liután, ha'u hakarak dezenvolve di'ak liután talentu ne'ebé ha'u iha, no ha'u hakarak sai inspirasaun ba ema seluk, liuhusi paixaun ba iha múzika. Karik belun iha mehi ruma atu kria rasik múzika ruma? Sin, agora iha hanoin, no ba oin ha'u sei, ha'u hakarak atu kria rasik ha'u-nia obra múzika. Karik ita iha planu múzika sei Tetun uluk ka, Portugés ka, Inglés ka, Bahasa? Ne'e Tetun. Tetun uluk, eh? Di'ak, belun Orlanda, oinsá ho ita ninia sentimentu bainhira ita envolve iha kompetisaun sira, ita-boot iha juara ruma hetan prémiu ruma ka, agora hetan ona prémiu ruma ka, oinsá? Prémiu ruma ba iha kompetisaun ruma? Ne'e seidauk. Seidauk. Sin. Osan ruma, orsamentu ruma mós seidauk iha? Seidauk. Kona-ba hetan husi kompetisaun, seidauk. Agora hela prosesu. Ita tuir hanesan iha kompetisaun ruma ne'e, ita hanesan sente, ita-nia sentimentu ne'ebé kontente liu ne'e iha kompetisaun ne'ebé karik? Hanesan iha Estrela, iha Mehi Diri ne'e, ita-nia hanesan bainhira ita-boot kanta, júri sira hamriik, ita-nia sentimentu ne'e oinsá? Ha'u kontente, kontente, kontente tanba ha'u-nia talentu bele fó ksolok ba ema hotu. Atu husi kompetisaun, atu husi kualkér eventu, bainhira fó ksolok ba ema ida ho ha'u-nia talentu, ha'u kontente. Belun bele konta prosesu ida tama, balu konta lian ne'ebé furak ne'e, nia tama sai iha be uma laran, iha uma laran ba dapur, ba hariis-fatin mós nia bele kanta, kanta he treinu hela de'it. Belun nian oinsá? Ha'u iha uma kanta ho alin, biin sira. Kanta liuhusi karaoke ruma ka? Karaoke, ou kanta a capela de'it mós iha. Oke, belun Orlanda bele, belun Orlanda ninia esperansa ba oin atu kontinua ho kantores ida-ne'e ka iha mehi seluk husi ida-ne'e? Sai kantora la'ós ha'u-nia mehi husi ki'ik. Husi ki'ik kedas ha'u la iha hanoin atu, oh, ha'u boot mak atu sai kantora. Lae. Maibé sai kantora ne'e hanesan talentu ida ka grasa ida ne'ebé furak tebes, no prezente ida ne'ebé maka valiozu tebes, ne'ebé maka Maromak haraik mai ha'u entre ema sira seluk. Ya, bainhira belun kanta iha eventu sira-ne'e ho lian ne'ebé furak, iha oinsá ho belun fila ba uma, hato'o mensajen saida ba pai ho mãe, karik sei moris? Mensajen saida mak bainhira ita-boot kanta iha eventu ruma ita-boot fila ba uma? Mensajen saida mak ita-boot hato'o ba ita-boot nia pai ho mãe? Karik iha eventu ne'ebá ita-boot hetan juara, ya, halo ema hotu-hotu kontente ho lian ne'ebé furak. Agradese ba sira na'in-rua, agradese mós ba Maromak, tanba bele haraik grasa ba sira na'in-rua, mai iha ha'u, no agradese sira bele kuida ha'u husi ki'ik to'o boot, to'o ha'u bele promove ha'u-nia talentu ida-ne'e. Oke. Belun Orlanda, mensajen saida mak ita hato'o ba ita-nia belun joven sira ne'ebé maka oras ne'e daudaun iha hela talentu ho lian ne'ebé furak, maibé sira nafatin subar. Sira lakohi atu hatudu iha eventu kualkér saida de'it. Belun Orlanda karik iha mensajen ruma ba ida-ne'e? Halo favór, belun Orlanda. Di'ak, ba joven sira hotu ne'ebé maka iha talentu kanta, maibé sei subar ou la iha oportunidade atu hatudu, hadeer bá. Se karik imi lakohi bokan, imi lakohi hamriik atu buka, oinsá mak mehi ne'e bele to'o? Oinsá mak imi bele atinje mehi ne'e? Entaun, labele ta'uk, labele moe atu hatudu talentu ne'ebé imi iha. Promove didi'ak bá, dezenvolve didi'ak talentu ne'ebé mak imi iha. No koko atu sai inspirasaun ba ema seluk liuhusi paixaun ba iha múzika. No ikus liu, nafatin fó ksolok ba ema hotu liuhusi múzika. Ya, belun Orlanda, maibé ida-ne'e ikus liu. Belun Orlanda husu ba iha públiku, ba iha, karik belun Orlanda tuir kompetisaun ruma karik, saida mak ita husu ba públiku atu bele suporta belun Orlanda ba iha etapa tuirmai? Di'ak, husu ita hotu nia orasaun. Orasaun importante, atu nune'e ha'u bele hatudu ida ne'ebé mak di'ak liután. I agora daudaun ami mós iha BMVC nian ne'e, tuirmai ami sei loke mós votus ba iha Kakoak nian. Tanba ne'e keta haluha mós suporta ha'u husi aplikasaun Kakoak, atu ha'u bele hetan votus barak no sai kantora favoritu. Di'ak, obrigada belun Orlanda. Nada. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia badak husi kantores ne'ebé maka foin-sa'e ida ne'ebé maka agora daudaun famozu iha média sosiál, hanesan Facebook no YouTube ninian. Kantores foin-sa'e ne'e mós husu ba joven sira ne'ebé maka iha talentu kanta ne'ebé maka furak, lia ne'ebé maka furak, labele atu subar, maibé kontinua hatudu iha públiku katak timoroan, joven foin-sa'e ida mós iha lian ne'ebé furak. Tanba ne'e, husi ha'u Sabina Sansa ho ekipa ne'ebé servisu ba programa ne'e, ami la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.